Livo viwe, hau All India Radio Kohima, tsie puotei theva keba 5:01 tiete, süla Angami mhathochie sedetatuo, Dzüvisato Savino bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, Nagaland Midan Kilonser Rio-e kedakelie chairmanko mu advisorko bu keze kropuo chü di mhachülie morokesuo pushü. Lok Sabha tatar yiethomia CSS mhathoko puoteiki chülieketuo la Central sorkarie mharhükeba pushü. Kohima thanamia kemelou daru heroin rüka so 50 ma mese tekelie pushü, thedzeko pede di phrüshütuo. Midan Kilonser Neiphiu Rio-e kedakelie chairman mu advisorko bu keze kropuo chü di mechüu la mhachüshülie morokesuo pushü. Ndu public sector undertakings la kedakelie leshüko khapie advisor mu chairman kerepuoko tsükeshü teiu nu mechüu la mhachüliekevi puotei ngukelie mha kevi puo shü mu süu ze di chüshü morokesuo kekra baya shü. Advisorko liro Dr. Chumben Murry, Abu Metha mu Dr. Neiphrezo Keditsu, chairmanko liro Dr. Watizulu Jamir, Thongwang Konyak, Kuputo Shohe, Dr. M Chuba Ao, Obed Kuinker, Wangpong Konyak, Supongmeren Hoki mu Theja Meru. Rio-e uko bu uko mhathou si di mechüu la mhachüshülie morokesuo pushü. District Development Coordination Monitoring Committee, DISHA chairperson mu Lok Sabha tatar Tokheho Yepthomia CSSko puotou nu se mhachü voketuo la Central sorkarie mharhükeba pushü. Ndu DC Conference Hall Chumukedima nunu hudo kehou puo pebakelieu nu tatare pucü state nu CSS mhathochie kekra rei puotei chiekeshüu nu chülie motaya shü. Mu tsie mharhüu liro department kehoupuo shierei CSS mhatho chükevo nu la kerieu mhathoko chü tsilieketa dzeko khakechü zenu la kenieu la prisako khashüketuo pushü. Siro Central sorkarie state kehoupuo bu rei prisa pie civil deposit nu khapie keba khawaketa rei pushü. Süla puoe departmentko bu rüna peteko nu CSS mhathoko puotou nu chüshü di mechüu bu kemevi ngulie morokesuo pushü. Kohima thanamia heroin nhie di le pesuokecü kemelou daru gram 360 mese mu puo ma rüka so 50 mese tekelie pushü. Kohima thanamia die kechü nu zhatsinhie Khuzama Interstate Check Gate nunu bagi lhakevo nu kemelou daru hako tekelie pie pesishü. 40 Bhandari Assembly Constituency lisi Achumbemo Kikong-e Sub Division nu Head of Officesko bu themiako kelhou thau chü kehielieketuo la keze kere di mha chüshülie morokesuo pupie ketarhoshü. Kikong-e kehou keseu chü di ndu coordination mu departmental review kehou pebakelieu nu kitanserko bu thechü kekreira nu u mhatho chü bata mo di u lietho chüu nu vor mha chüshülie morokesuo pushü. Mu Bhandari Sub Division-e pecha moto di Sub Divisional Planning and Development Board thau nu parlietaketuo puo kemerü die pushü. Mu sikelie geinu mha kekra chü kehie sa volieketuo pushü. Nagaland dzihakelieu nu khrielie moketau we puo latau kecü pu di ndu Kewekhape Therie Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC President thau nunu late. Mu hau NPCC Media and Communication Department kitsa nu se pesishü. K Therie latakecü leshü khashü mu süu liekelie sie Congress President Mallikarjun Kharge, NPCC Vice President mu hamhodzü lisi chükevor Supongmeren Jamir kedapie State President kesau chülieketa pushü. Congress tatar mu General Secretary KC Venugopal-e Congress Party-u sünunu latakecü PCC President K Therie kethezie die pushü. Vorkecü G20 kehou pebaketuo pemvü di Kohima Town nu kechü zha 4 mu 5 nhie khise keba 6 nunu theva keba 9 ketso mhakra bagi thuo kenie thuo die pickup morei Tata Mobile mu busko bu bagi number kemetsi mu kemetsi kemo odd even zhou medzi di taketuo Kohima Pangtong Shanavas-e pesishüte. bagi number 1, 3, 5, 7 mu 9 pie thela kechüko bu kechü zha di nhie tatuo mu bagi number 2, 4, 6, 8 mu 10 pie thela kechüko bu kechü zha 5 nhie taketuo pushü. Mu thezho vaciekecümia Motor Vehicle Amendment Act 2019, section 179 khro nu pejoketuo rei pie pesishü. Siro Dimapur thanamia kitsa nu die kechü nu kechü zha di nhie mile 3 nunu Patkai peu ketso, khinhilo keba 12 nunu vo thehesie keba 3 ketso, bagi bu thaliekelho mu bagi puo bu rei taliekelho pushü. Siro kechü zha 6 nhie, khinhie keba 11 nunu vo thehesie keba 2 ketso, Patkai peu nunu vo mile 3 ketso, bagi bu taliekelho mu bagi puorei khapie thaliekelho pie pesishü. Nie tsie thedze hako All India Radio Kohima nunu kiekeshüko rünyülie ba. Siro thedze hako News on Air app nu mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyüliekevi pie pesishüya. Nagaland Ang La Ganesan-e Aoleang mu Monu thenieu za nu kenei se di Konyak-miako mu Phom-miako kelushü. Ang-e puo die nu teicie kesau nu bayie teiu tsolieketa mu teicieu nu u mhayie bu vilieketuo la thenyi hanie pebaya shü. Siro kelhouzho keviko pekrulieketuo la u rütsonie keziviko selie di thenyi ha kemhieko pebaya di pushü. Ganesan-e Nagamia khriekesako bu thenyi kemeyie hako pekru mu rüguo se tuolie morokesuo pupie ketarhoshü. Süsirei puoe Konyakmia mu Phommiako bu noule kemezhü se di thenyi hako pebalie thienyü idi pushü. Midan Kilonser Neiphiu Rio-e Kungdanglung, Aoleang mu Phom Monu thenyiko za nu kenei se di Changmia, Konyakmia mu Phommiako petsoshü. Rio-e die kecü nu Changmiako bu kevi keshürho, kezekevi, kruokelie mu kemerü kesa se di Kungdanglung thenyiu pebalie thienyü idi pushü. Siro teicie kesau nu tsie khakeshükelie sie Aoleang thenyiu pebayakezha pu di thenyiu bu khrielie mu u mengu ze di u mhayie bu vilie thienyü idi pushü. Süsirei puoe bayie nyi Phom Monu thenyi hau bu kekhrie khrietho keze puo kechü mu theja ngukelie teipuo chülie thienyü idi pu sashü. Siro Deputy Chief Minister nie TR Zeliang mu Y Patton unie rei thenyi hako za nu kenei se di Changmia, Konyakmia mu Phommiako kelushü. Kohima District khrokeba Sazolie College Jotsomae cumulative grade point average 2.87, B++ grade ngukelie pie pesishü. Sazolie College Principal Dr. Gopal Basnet-e die kecü nu National Assessment and Accreditation Council, NAAC Bengaluru peer team-e kerazha 23 mu 24 teiki Assessment and Accreditation Cycle kenieu pebakelie pushü. Siro tsie college-ue Arts Stream undergraduate degree süsirei History mu Political Science postgraduate degree khashü keba pie kepushü. Department of Anthropology Kohima Science College Jotsomae keseshü di Ethnographic Field Work and Field Recording isi di zha kenie kedocü mhathochie puo kerazha 29 mu 30 doki Kohima Science College Jotsoma nunu pebalie. Naga anthropologist kemeyiemiapfü puo, hamhodzü college-u principal chükevor, Nagaland sorkari nu Department of Higher Education retired director mu Governor Gold Medal rei sa ngukelie Dr. Anungla Aier bu Field Work Among Indigenous Communities icü cau pemvü di mha pupie kepethashülie. Puoe ethnographic method se di qualitative research chükecü haue anthropological research la rübei mo di social sciences shüphrüca kekreiko la rei meyie se bakecü pushü. Siro Dr. Christian Poske bu Ethnographic Fieldwork in Ethnomusicology icü cau pemvü di mha huo pupie kepethashülie. Süsirei puoe ethnomusicology mu anthropology unie kepero keba dzeko rei pie kezashü. Additional Deputy Commissioner Pfütsero Japhet Wuoche Horticulture Farm mu Mesulumi rünau unie donu chau zha 30 la khawaketa pie pesishü. Wuoche die keshü nu NH 29 Kohima Jessami chau 2 lane chü pedzekecüu la, theva keba 8 nunu khise keba 6 ketso zha 30 la chadu hau khawaketa pushü, mu süla rüvemiako bu Razeba Market Junction nunu Chizami kevo chau zelie nu di pie pesishü. Thedzeko tsite. Tsie hakinu mhapuo pie pesishüya. Vorkezhü kechü zha 2 sohi nunu sede di All India Radio Kohima nu mhathochieko puotei rhie kedi phreshüte. Sükemhie di nko Angami mhathochie teiu liro, theva keba 5 di tsepfü 55 ki sedetatuo. Süla kehoupuo bu rei puotei kedi kewa hau le balie nuya, nie pezie. Nko tsiesü keze di khrieketuo yase tsali.